Ukayena ikakenu potato banga chuba ga mmangweta mogala wa ke botlisitse bo gae ke nyaka le shela le mohlokomedi
ke nyaka le shala le moswari ga botse ke nyaka le shala le ba le perekishano le ena ke nyaka le shale a le thusha ke nyaka a tle a ntshe mathata a goro a tle a tloshe malwetse bana ba ka gae ba ileng gore dilo tsa bona ga di loke ga di sepele ga botse a tla shale a di lokisha a tlela go lwa le motho mo a tlela go roga baruti mo a tlela go tla a tla isha ngaka tse ding mo ke tlisitse ngwana mo gae gore le tle le beng le bophelo bo bokaone le ena ke nyaka re tsene tabeng ya lapa le na le bothata last born ya lapa le e tswa go bolokwa magweng re ya setsong sa se ga borena ge tate mogolo wa rena rangwane a boloketswe magweng a bolokile mo e leng gore re ka se re ke lapa gobane last born ka molao e tshwanetse gore ga a tlhokofetse a tla bolokwa ka gago tate mogolo moloko di tswa go motšea ka mabu mara fela go bontšha ka botse gore le motlogetse morago gobane maganga bo ba monyaka mo ba nyaka e tla go phuthelwa mo ba ga mmangweta ka sega ga borena ngwana wa moshimane wa mafelelo ga a bolokelo magweng le ge a ka ba le ntlo tse 10 ga a bolokelo magweng o tshwanetse go bolokelwa ka lapeng la gago unless bana bo ba gana stopo ba lwa le mosadi a tsebe gore a dire eng a ka fetsa dira phoso go boloka ngwana borena magweng ge ngwana borena a ka bolokelwa magweng di tlo ba le bothata lena bana ba masogana ba le tla beng le shetše ka gare ga lapa le go beng go tshwanetse go šala ngwana mošimane phejane tate mogolo moloko bothata e ya go ba eng bothata e ya go ba tabeng ya manyalo bothata e ya go ba tabeng ya mebereko bothata e ya go ba tabeng ya gore le tlo hloka tswelopele e se boloi e le taba ya tate mogolo wa llang a re ntšeng le ntišeng gae moragonyana ke tlhalositše kare go na le phapano ya go tšea motho ka moya go na le phapano ka go tšea motho ka marago la e tseba ba gešo a ke le tlhalosetšeng yone ge re ya go tšea motho ka moya re ya go tšea motho re sa tsebeng mo lebitla la gage le leng re ya go tšea motho e leng gore o gatile ke mmaene le ge re ka rata re ka se tsoga re kopane le marapo a gage re ya go tšea motho e leng gore marapo a gage a jele ke diphiri a jele ke diphoofolo tša naga re ya go tšea motho e leng gore o tlhokofaletše ka gare ga lewatle o jele ke diphoofolo tša meetse yes re tshwanetse re tšee moya re tšiše moya ka mo fela ge moya o fitlha ka mo re ya go tšea ra go bja mola ra go kgonela ya ba lebitla ya ba segopotso ra ngwala mabitso a motho o re molatileng ra tseba re ga re mo phasa re ya kae ge le fetša go tšea tate mogolo moloko ka mobu le mo tšiša moki ka moya le mmeile kae le mmeile ka mo mafuri serapa sa gage se kae ayabizwa magama ayabizwa magama ayabizwa magama mama ge ne e tswa go tšea rangwane le mmeile kae ee
ba le go botse gore ntwe ya bona ba nyaka e ba mola a ba bana ka mphano tlhalosa ke rena dilo tsa setso a re dila teng nthola ka baka e lebala ba hola le ngwana ka o tsela e melao mo ile ba motho o ke sepelela lena o bona di ba le go thatso o di tseke nna go thatso tla dila batho ma owa o tsene ke bona borangwana wana mo thomawa la ra tshwa ra motshela ka metsi a thoma go bolelela a bolela re ke le go ya hae ka sokola that's why o bona le bana ba lena ke batatsana ene ke ka lebelana ka motho go bona ba shimane ba shisa ha ona motho o phela o phela ba o tala na ke ngwana ka fela la le ke le ka lo go botsa ra tsiruka so nthola ka thoma go itela thomo la phetsa ba ile ya thaela that's why a se ke renga ke baba nna re batho ba dile ke no go tshaba ge o no ngwana wa le motho ya jwale he re ka re butse ke ngaka na gore like o tswana mola ditaba tsa rena la bona le go thatso so baba re mo tsitsa moreng ha ona ngaka e re butse mo go thatso le go tshwasa ba lo tsena mo yena ba re botsa ditaba ka rena ka mohae like so every family so ra thoma ra rapela o motse wa rena if ba le go tsa something ba tsana mo o mo wa re botsa ditaba ba ka ke nge side and then bona ngone ba re batho no go pela mahele mo batho mo re le tjama buka tjama shela macho mara o consult ona nka bolela maka le gore bona ba le go boya hae no kwa ka bana ka mogone tsa ile ba gama go thatsela mathomo nna re tshuwa ka re be mathomo re bona motho ka mogone ra mo tshela ka metsi ene go thatsela mona se ba mo seletse ke do ba bona le mo lebeletse sone go e se ba tshela ba bona ba re go boya hae bona ba nna ba ngwa tsa swai le tsa ile mathomo go no go tsa ngwana ka ka gore nna ga re mme ka re ga ngwane a kina sa ka mara mpeng go ditse pedi fela ke tlo le busha hae na mile ra nyaka maele mo bathong a tshwara go tsa go jwang a ke ra dia ka mphano la tla tsile le batisha hae e ba tshantse batho ba le ba tsere le mabua le ba repile go thatso a tsena ke moya gabedi go thatso re tsena ke moya be a ra kwatsa mo le gore ga di ana ba wa tlola ngwana ke nang tsene ka re ba tlo fetla ba tswa ka nna ga mo loko ke a o kwa ngwanaka le ntshwara le nna so bona bana ba nna ba tsalana ke a sobe ke sokola kwa ke le hona ene ngwana o tshasa ika tsente ba no mo tsaka mogwanga a ona ella mona ngwana se ke alwane ra nga ke ra ke rekeng ke do ba re na o tsweng ayo ho la hae e be ba motho wa re fuwa tsware na le mo tsena le ba go ka no ba re ba lo re mo rapelela ene re ka di tse ba mo rapela re di matimone ka o to tabile ngwana ra ra lo ka so o no thoma le la mma iso apata a wena o le ba go ka go betha wena la re ba lo re ba go ba mo loya mara anyway ba go tswela ho la tsima ke mogama from 2023 ke nyaka go lokisa e nngwe taba mo go re ka ema ka mo tsa kwala a ke trae gona go wena ngwana ke le nne tsa gore go ne e nngwe mo gongwe se epile gore go dila kana ka mogomong alright re ya kwala taba ya rangwane boloko le mmatameditše ka semoya le bitla segopotso sa gage le se tlogetse morago le swanetse le ya go motšea ka budu a tla a bolokwe mo gagabo le magagago rena banna re fela re dira gore basadi ba rena ge re fetša go tlhokofala ba tle ba lwele ba gabo rena why ke bolela so rangwane ge ke phela ke le so ke fela ke bolela le bagešo gore ge ke hwile ba mpoloke jwang rangwane o tseba gabotse gore ke mohlobo mang o tswa kae gae ga gabo batho ba phuthwa ka mokgwa mohuta mang mara ge rangwane wa lena le motšea le ya go mophuthela kua makgweng le mophutetse ka mang gape re ka se phuthele batho dioteleng tlhokomela baba rangwane ya ka baba ke e be le la sebone ya ka mo gae nna re fela ba nyane ka mofalo ya ba go go ba tsofala na o papa le ba tsile style le rangwane ya ka ba le ba na le ditene mo ba ke ya makoto le fitile le khaela re kwa history ya ona rangwane le kwa ba laela lo tare nna ka se bile hae e ke tswa mara o papa o ba mpotsa ba re go kwa ina ba tsamaya go kwa mokatela ba re ngwana ka e ta ke go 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 fa mo tse ke se style go tseo ba tsile le go papa ba le le tsena makoto rangwane re mmana ka se tshwenye nna ke ka mkhano go
fela o e le gore ke dula le nna tata e le ka ke phela ka o dira ba e di la sana ba ke ke be se motho wa dula hae jwale le mmoloketse ga mang re boloketse fleteng e ja dula go yona ka gore la tsamaya ba ba laetse go dula ke le go tshwenya motho le mbolokele mo baba alright tšhiša mo papa go lego ba gaso ba boloketse rangwane fleteng ke ga mang flete ya mo abeng a bereka gona ke ga mang kowe ka gore mokgwa lo mong a ikhwasantse a bolokwa ka gabo goba ka gago a bolokwa ka motho alright le nkarabile alright ntlo e ka ebe ba e file rangwane go ndwane ke ra re mo le be lokileng rangwane go ndwane ke alright ba ga mmangweta le rile phoso ka lebaka la gore motho ga a tlhokofetse ka sega ga borena o tla ga gabo go nyakega rakgadi go nyakega malome motho a laelelwa a bolokwa ga botse sega gabo a tšaiwa išiwa dirapeng tša gabo lebaka la gore motho o tshwanetse go bolokwa ga gabo ke lebaka la gore dipoloko ga di tshwane tša malapa ga dikhu di tsene ka gae ka morago ga gore dikhu re fetse go boloka go ba le tše re di dirang bangwe ba tsena dikereke ga ba ilele ka diaparo fela kilelo ya semoya e ba gona ka lapeng leo ebile le baruti ba bue ba tle ba gaše for 10 days ka lapeng leo taba ya rangwane le rile phoso o boloketse femeng o tshwanetse go latwa a tla bolokwe ka mo semmušo and then a tšaiwa e go beiwa kua lesuka la gage le dule mola semmušo ke nyaka go fa basadi maele basadi ba gašo le seke la re ge le dula le rena re le momoremi la kwa ka rena ga re re ga dikhuile le re bolokele dihoteleng le tlo tlhoya ke maloko a ga borena ka lebaka la certificate marriage certificate ya dumela gore o ntaole ke khuile mara o tse gore mošang ke tsoga ge ke ya go poka ko pokela family ya gešo ge ke ya go tsoga nka se tsoge ka tsogela wena matla mosadi ko tsoge ka tsogela family ya gešo monna o mongwe le o mongwe wa magagešo o e le lasbon o tshwanetse go bolokwa ga gago e ka ba ga gabo ba loya goba ga gabo ga ba loya papa go lebo ga geno ke ga geno o tshwanetse o tsebe o santse ole boloi o ka se botšhaba o tshwanetse o lwe le bona ande go lwa le boloi ke thapelo goba ke go phetha ditaela so ka mogare ga lapa leo lapa le ke le ka se tsoge le bile le dilo tse di botse gobane ngwana ka mo wa mafelelo o diile phoso e kgolo ya gore yena a sepela ye go bolokela mmerekong a gone dihula mmerekong a go dihula femeng lehule ba ga mmangweta goba ga moremi goba ga mammang and then ba moremi ba tseba gore ge dihule tse di ka gae re lehlatswa jwang e tshwana le kgomo ele ba e tlhabileng ba rembe ba tloša speed a ba tloša speed ba tshwanetse ba ka ba nyake pudi ba foke motho o ba tlotse sefifi semmušo fela re ya go tloša lesusu la mogalabe boeng re tlogela lesusu le e leng gore ke la ngwana go rena o šetse makgweng so taba ele ya kua makgweng santse re direleng diphošolong le reka pudi ya tšhwau ya go gatlhana le bo brown e robala ka mo gae la apea jwala ka mo gae ra ya kua makgweng la kgopela ba mmasepala lengwalo la nyaka ba federal phala ba ngwala lengwalo ba nyaka ba mmasepala ba re kgopelela ba forensic ba tla ba mo exuma ba montšha ba tla ba mmoloka mo go nyakakang gona ra mo tliša mo ra nyaka lengwalo la kgoši la go mmoloka mo le kwele gore ke re mama re ya go motšea ka mobu bana ba gage le tshwanetse le dule fase le ba botse gore ge le ka gana re dira taba eo rena re tlo boela morago fela le tsebe gore di tlo šala le lena gone go a lento di nyakang go le botsa le tlo tsheelela yena tate mogolo moloko wa le bua makgweng ka bana ba lena and then ka le mo tsheelela ka bana ba lena bana ba le yang go mo tsheelela le yang go ba tsheelela a ba tlo lokela ke selo gobane le ba tsheelela ka motho a neng le dipelaelo le matshwenyego le ditlhoriso le mo a robetseng gona a seng a robala ga botse ge ke phela ke le so ba ka nontwa ya gore nna ke re ge ke phile le ntshube le tšee moloro wa ka le o latlhe kua metsing
La kwa se nna ke se bolela le lena la se shala morago. After 20 years ba di mo batla ba le botsisha ngwana bo le na o ka. Le tlo re botshubile re bona tletse ka metsi. Le ntsola mokhudi ya tshelwa ge mokhu e le gore ntwa e bolelang ga e kgoneng. Le kwa ga botsore ke reng a ke re ba bangwe ba re le ntsola mokhu a le tshelo. Go nna le ge ka re ke hwile le mpoloke nyatsing. Le tlo no ntjala nkisha ka mo nyatsing. Ka re le ntsola mokhu a le tshelo. Le ntsola mokhu le tshelwa ge re bona gore mokhu ka bo yena le ntsola le boletsing. Le ya go dira diphoso. So re ya go tšea motho ra buisa mo e leng gore o nyakega gona. So ka mo ke le ya go bereka ka mogolo. Banna ba le ba ga shurulwa tša bona di ske di a loka go tsoga ditlhakatlhakano. Ke le baka la ena mogala bo ke le botsang ka ena ke reng santse re molate le gore santse ba tlhapišiwe go bega botse. Taba ya lapa le ramogolo o šetše ka mogare ga lapa le ka re ngwana bo wa mafelelo ga a gona. O tsamaile. A na ge rangwane re ya go molata lapa la rangwane le o ba kae? Re nyaka di-solution a kere. Ge re nyaka tharollo lapa la rangwane le la ramogolo ba boledišana. Bana ba dula fase ba re ka gore phoso e rile ke rena ba rangwane a re nyakeng stane re ageleng ramogolo. Ke di sa nneteng gape. Ke di sa nneteng. A ke re ga re lata rangwane gore re lata rangwane le mang le bana le mosadi. And then gore gore lapa le ke tlo ba la rangwane. And then bana ba ramogolo ba tshwanetse gore ga bo bone e be kae. Se ga ga bore na se re mosadi o e leng gore o nyetse ke monna o mogolo. Ga ka tlhokofala ga a tshwanela go bolokela lapeng la mmatswala. O tshwanetse go ya go bolokela lapeng la gagwe ka lebaka la gore a ka se be le kgomo ya tlhobošo ka mogare ga lapa le gobane kgomo ya tlhobošo o tshwanetse go e tlhabela ka lapeng la gagwe. Ngwetsi e kgolo le ngwetsi e nnyane ga di swane. Ngwetsi e nnyane e ka bolokwa ka mogare ga lapa le mara ngwetsi mosadi wa ramogolo o e leng gore ka mo ke ga gabo a ka se bolokwe ka mo. Molao o re papa go lena ba santseng ke ba tswile a nyaka lefata fela ka lebaka la mathata a lapa la gabo o lekile go šireletša lapa la gabo. Le dirile nto botse sese le se ke la tshola. Re tshwanetse re kgopele modimo mane re nyakele tate stene sa gage ka mo e be ga gabo lena ga gabo papa go lena. Le tlo bona lo tša boa botse di tlo ba fologa di tlo loka di tlo ba ga botse. Fela re tlo jagela go tswa re ya go boledišana le bana ba boramogolo. Mmago lena o tshwanetse go ba lelapa la gagwe. Why mmago lena o tshwanetse go ba lelapa la gagwe? Mmago lena a ka se kgone gore ge le tla go nyala le tle le nyalle ka lapeng la mmatswale wa gagwe mola e le gore monna wa gagwe o ba a tshwanetse go ba le motse wa gagwe le lefata la gagwe. Ba bagolo le gona mo ke bolela maaka. Ke bolela maaka batswadi ba ka. Ntho ke e bolelang ke nnete. Ntho ke e bolelang ke nnete ene ke nnete e leng gore e lokišana ga botse fela. Ge nkebe le tshepetse la tswa ka mo nkebe lapa le le tswaletše. Le sa ebile lapa la mokgekolo. Le dirile nto botse kudu. And then go lokiša nto botse ye. Ke gore re sa diketlile re sa le ka mo gae. Re nyake stene sa tate le mme. And then stene seo re tse gore ke ga gabo rena. Ka mo ke ga gabo papa. Stene seo yo ba ga gabo lena lapeng la batswadi ba lena mo e leng gore ge nka tsoga ke le moremi ka re ke kgopela le nkgopelele mosadi shu ke ya go nyalla ka gabo gobane mmaka le papa ge ba tlhabile. Boragadi la ikwešiša tabe ke e bolelang e kwala ga botse. Mosadi wa rangwana a na rangwane o monyetši ka lešira go tswa ka mogare ga lapa le goba ba tswa go nyala home affairs na. a wana ena a ke gopole ba ile ba re ka ngwane o nyala a ke ka mogano ke bolela ke bete ba motho o diphela o eno ba ka tile go boetela go fumana a phela le ausi wa mosa mara ile la tlo tlhokofala na rona le ausi wa mothosa ka mmadi ya bona ena Alright. Wena o bone Steve K. Papa go le bo fara ngwane.
Por feita ba. Oye, se goma. Alright. Arvalo gona le tshati ke mo. Tikete sona sa mmele. Alright. Tate mogolo ka ge lena le bele le gona bele le tlhatse go ne mo le ile lla tepona le tšea magali a itswa ka mo lapeng ya le a iša kua ga ga mo mosadi o la go bontšhwa ke ngwetši ya lena. Awa se ba tshima. Anoya. Awa magai ba ga tswa. Ba lo ga commissioner ba saena. Mahala. Alright. Ba ga shwe lenyalo ga le tabolakwe. A re se ra tabolapa lenyalo ka go no tšiana ra ya Home Affairs ra ya go nyalana. Re lebeletše gore moremi mo gongwe o bereka company e rileng. Ge moremi a robetse ke tla kgona go šala ke fepa bana. A go berekwe ka mokgong. Sa mathomo ke sola ra mogolo. Why ke sola tate? Tate ke ba ga nne se ngwana go a nyakang go mo diriša sona. Gobane ngwana bo mo dirisitse phoso. Lengwalo lela ke lona le rile gore ba ga mmangwetsa ba palle ko go tšea mofu wa bona ba tle ba mmolokeng. Ka gore mosadi gore monna o boaka bohlatsi šibu. Ke boletse ntongwe ka re ba Home Affairs ba swanetse ba thome gore ge ba re motho o tla go saena ba re monatsamaya mošato wa geno o re tlelele lengwalo o tlele ba ga bo mosadi o le ba bo monno le dinepe tša tšatši le lena lenyana e be gona re dirang marriage certificate. Why ke bolela so? Lebelela gore go lebele go ne le phoso ya mohuta mang. Family šišetše ka gare ga mathata. A e gona. A le tsebe gore mosadi o la kua le mo phela bophelo bo buang. Ba tswa go nyalana be ba dula ntlong ya fela. Go lebala le tsebe gore ga ra ngwane makgweng ke kae. Go ba le ya go tseba. Ga ra ngwane Lo motho ka magwe. E ona le motho ka magwe. o mo kae motso? Bram Fisher. Bram Fisher. Roddy Ball. Bram Fisher. Alright. Ba re go ne motse magweng go ne mosadi wa rangwana. Mosadi wa rangwana ga le dira mediro ka mo watla. A le motse tate le lena ga le bolela le yena a tse. Te total. I agree that I hear I be in the mood Rato. I've been in I could talk on the side of the corner. They got the second one. And I would know as I am a son. Then go to over. But I move from the buses. We are going to Aero, we are in the top. There is one to the one of peace. Mara Eremuro, kila kwa ya adula mufemi. Alright. Le molo ka tifemeng o nyakile ntlo. Ntlo o le ile la ibe ka tate. Go ba tshware ke ga bolena ke ga mmangweta ka mo. A great point was again. Le ibigile. Maybe I can. Go e bega ka setso go bega motse. Alright. Ba ga shule rile phoso. Ke sa ema ka lentswe la gore go ne phoso. Phoso go re rangwane a ka senya ke motho wa magweng le la se bone ka mo gae. Ge e le re nyaka go tšea motho go ne go thotha motse. Ke rela re le nkwa ga botse go ne go thotha motse. Ge le dumelana le motho wa rangwane wa magweng o begentse mmušo ga ene tšea lefata la papa ga le leiše. Re ko gore badimo ba ka dumela na? Bakgalabebeng ba motse ba ka dumela gore le tšea mafata a bona la iše go mosadi o ba sa mo tsebeng na? A gone gore nka ba le mosadi a se tsebe ga gešo. A gone gore nka nyala mosadi a se tle ga gešo. A gone gore nka nyala mosadi magadi a sa tlo ga gešo ke le ngwana mošimane wa mafelelo.
a gone gore nka ba le ntlo kua magweng ba gešo ba setle ba e bona rangwane o sepetšarile diphoso le tate re ka mosola mara monna wa modimo wa gešo ba e ya go thekga ngwanao fela phoso ke ye badimo ba nyaka ngwana bona mo gae go nna le gotho o nyalane le mosadi wa bozulu mara kgoro e ka moka ga itseng go ba la motseba lena mosadi o ile a tla mo le motsebela kae lena nna ke dumelelana le bokoko ga ba motsebe ga se ngwetši ya bona ngwetši tshwanetse e tswe ka mogare ga lapa le bakgekolo ba e hlakelele ba e rete ba e bone bana ba mokgekolo o batle ba ba fe maina ka mo ba bontšhe gore ke bana ba ka mo gae batho ba baso re tshwanetse re tetsebe lenyalo la rena a re tlo ketimela wa home affairs pele re ya home affairs re dira lenyalo la segaga bo rena la boria madua la go phasa go hlaba tše di hlabjwang ra ntšha magadi a sepela ya ka lapeng le go tshwanetseng ra nyala ra iša dikgomo di a felelela ra bona re mosadi o kua bo rena ra tsamaya ra home affairs ra mosaediša ra motšhentšha bana dipasa no go ne bothata papa go lena gobane go dua lentho e diragalang mo gola re mongwe wa lapaleng o a hwelela tshwane nna bankwele ke ba boditše ye e leng nnete gore ba tshwanetse ba direng mara ka lebaka la re basadi ge ba šetse ba nyetše ba le go gana ka batho ge le ka rene yana ba kgopela ba gana ka ena le emeng le no tlamela botsa badimo la re ba gana ebile o ne motse kua a le tlo nganga le motho nna le ntlo ke le file ba ka mmangweta gore le o bereka buang tshepedišo sa ntše be buang bana ba rangwane ba tshwanetse ba tsebe lapa la ga bo bona ene ba tsebe ga bo papa go bona ene ba tsebe gore ka tšatši le le bona ba nyala go tlo nyakega lena ba ga mmangweta ene le lena ba ga mmangweta go fela le tsoga mole ya makgweng le sapota phoso le e bona a se yona gape nto eo le ka se bona gore nto ke phoso la le tswela pele le e sapota le e bona gore ke phoso wa nkwešiša mama re a e bona gore nto ke phoso mara re tswela pele re sapota phoso go ba le mediro kua le aya le ya phosong ye le e bonang gore ke phoso mosadi ga a nyalwa le motsebe go tswa go nyadiwa home affairs ka spiring ba kgoro a ba tsebe baagišana a ba tsebe le mo mošato wa mo ke ga o tsebe ka mo gone mosadi ba no tseba ngwana ka mo lesogana sa le a tsamaya mara lena kua ka go e ba le mediro le a tsamaya le a kua le go robala kua le re le ya go ngwana leng le lapa badimo ba bolena ba reng ge ngwana wa mošimane wa lapa le a sepela go kgwelela magweng a na ge e ka ba ngwana wa lena o motee wa lesogana wa mafelelo a ka dira go swana le mongwe wa lapa le ka thabana le ba le batswadi ba monna o a sepetseng ka mo ba reng mo ba leng gone ntwe ke kgopela lešale di lokiša ba ga mmangweta ba bagolo a re agiša ngwetše ge e le ronya go ba ngwetše ya borena a tle mo re tle re duleng fase re rereng lenyalo la go šalana le certificate se la leng ka gare ga sona morago and then lela e tla ba lapa la magweng la ge bana ba nyaka mmereko ba ya go nyaka go tsena dikolo ba dula kua ba tsena dikolo ba nyaka mmereko ba le kua fela ngwetše ya bolena le tsebe gore e ya kae kwešišo gore na tšatši le ngwetše e robala le ya go mmoloka se ga mmangwetana le sena mohlabiši ke a botšiša papa go le buang a re kwela bogolo rangwane gore mmane o bolokwa jwang mmane o re feleletšang le ena gona mo o bo o beiwang ke papa go tloa mo a re bona nna ebile a re go dirang a re tsebe ee le ge e lola gona le lola so a ka no batho go fetsa re tsebe ka bolela laniwele ka ngwana o na le bana ba bararo bana ba le ba nwetsa ba dula ka tlo ba nwetsa ba hira a bana ka go bona ba nwetsa o mongwe o bonana ba nwetsa ba dula bana ba le e ba ba tahe ba tana ka o kae ngwana ra ngwana ke gopela ngwana ra ngwana o ka dira setšheso o kwa ka tele ko morago o tha bone
o tawa ke ke no tlere mthushe o mo ga mala mmitsa tsheka ke lo ke ya ngwana yo wa Motabo a se ngwana wa mosadi yo wa Mosotho ma o tlo go je morata ke sa kae ba le mosadi ma go bana o ba go be a dula le mosadi yo le bana ma e ke ka morawa di le ka o dira mashiya in all this a ko ba bana a sa ka kana ngwana le motho o ga se mogala ba bana mosadi a tlhokofa o la kwa bobedi Mago Thabo a se mmagwane go mo Thabo ro ne ba ngwana o kra o la kwa magoe Mago Thabo ba bunyetse ba sa nyala bommatšhaba ke ba bile ba kgabana mona le bommatšhaba gore bo ngwana ba tša Thabo le Boteng ba dula le ene ba na le kgaitsedi ya bona ya last born bana ba ba simone ba ba hodisitse ke borangwane le mosadi ba ba dula le borangwane Thabo le Masedi mana di tša dula le borangwane bana ba hodisitse ke borangwane yena a nyaka setena a dula le bana ba ka morago ya nako ba bana a Thabo ka dule mo botjang a ba mangweta ba ne le nkreile ba mshimalo wa lokhono o tlo bolela le lena go bulo go nne ke selenda se se ntsa go tseba setho a Thabo ba ba ga mangweta ba go phetisha dilo tša ga mangweta ga ga imuki kana a ye sho ke ana ka mo ke gona ka mo all right ba ga mangweta a Thabo re ga ga go ke ka mo ke gona ka mo ke ngwana ra ngwana all right le nna go ka ile motseba wa ile sa monyalo o bitsa ka sa bommai o right ai mana se mangwe gore mangwe o go tla mo ka botlhogo nte be le ba mangwe ene o right ile ka re kwa mo se ka mathomo o le ho ke re ka bija ke mo ga motse a swa mmana ke wa le magwe pero wana bole na sho petela ngwano a tla gore o na pole ke ya ke se fa sa ka nka di me papa go le ba ga mangweta la mana monno a te ka mo ga mangweta ka lebaka la ga le direla feini o tla ka mo ga mangweta ka lebaka la matshwenyego le go tseba gore ke tlhoresegile ga ka kang le go tseba re ke godisitse ke bomang le go tseba re ga botate ke kae ba ga mangweta mogala bo le tshwanetse lenyale mmaga a robetse mogala bo le tshwanetse lenyale mmaga a robetse and then gape e le fetse o nyala mmaga a robetse le gore o she bagalabe ba ka mo gae go Thabo ba tlo nyala basadi ba tlo tsoša kgoro ye ya ga mmangweta go tshwana le lekgono re le mo e le yena a katileng dilo tša ngwana ka moka ka kwa morago go tla mo gata gore direla feiwa o tlile ka go tseba re ke tlile ga ga botate mosadi ga a robetse le ya monyala ge re fetša go monyala ka morago ga lenyalo re nyaka pudi re ya go moemolola re tlo mmoloka kgorong ya gago ya bogadi ba gage ra tšhentšha lesuka la gage ra le tšhentšha fane ra le bitša ka fana bogadi ba gage rena ba bogadi ra mo apeša dithetho tša bogadi ra mo apeša ka mokgwa ba gabo rena ka setso sa sega gabo rena semakoti re moriang ka gona ge makoti a robetse Thabo a fitlha mo ra betše ra fiša o mafese re ngwane a mo fapane a re ngwana ke mmangweta o ke ngwana ngwaneso ngwana ra ya go tšea papa ge kua ra mme a bo ra mme a gausu le mosadi wa gage thui wo le monyatšeng ka dikgomo badimo ba mo tsebang rangwane ba ka se be le bana le mosadi ola gobane rangwane o be a dira phoso le badimo ba gabo ba bona re o dira phoso ngwana ke tšhegofatso o ka bona ngwana a etla lefatsheng o tsore ke badimo ba le tšhegofatso
ane ke boletse ntho mo ka re madi a lekane go ne bana ba bangwe o ka nyala bomme go bona le bona mara ba bangwe badimo ba dumele nka se no ke re ya kgosiane ngwana ka mola ka re ke tla tšea ngwana mošate nna ke le moremi ka re e tla ba ngwana kgomo madi a batho a lekane lebelela monna a la monyala mara se o gona mo ga monna a tshwanetse go phasa papage sa ntla ye go mo phasa kae Thabo ga ka ba le ngwana wa go rialla ngwana ge ka papage jwang papage a se gona mo kgorong ya ga Mmangweta a le ko le sa tsebele gore makoti a gona wa phela go ba o khwile ba le tseba lapa le le sella le beba la ngwetši le sella inyana le tseba ngwana o ile gore o godisitswe ebile o godisitswe ke lena ke ngwana wa rangwane ka mogae mara shu ga re monyala mara wa re thega go ba le mafu a tla go ba le mediro o a tla ka dipitseng go apea yena nka le re ka tlogela motho a re thušang ka matsogo ra ya go sekena motho a sa re thušeng ka selo re sa mo tsebeng ebile a re tirišang diphoso gona ge seemo se le so mo kgorong ya Mmangweta banna ba kgorong Mmangweta ba nyaka badimo ba ba fa mahlatse ya mafi manyalo a mafi tšwelopele e feng go na le gake e kgolo ya go swana le e re leng ka gare ga yona go tlwana bophelong ba motho ge dilo di senyega go ne mo baloi ba tsenang go ne mo sedimo se tsenang badimo ba nyaka nnete taba ya mogala bo lešale le dulela fase rangwane o laneng le yena kua re mmitše mosadi ge e le gore ke mosadi magadi ya gage ga a tlatswe ka mogare ga lapa le gobane ka mo a seng ke go tsena mohlomolo wa ngwetši ya mafelelo ka a seng ke go tswa magadi a morwa wa mafelelo a re nna ke bone ga mamma gona ge le re mosadi ola ke mozulu la mo tseba ebile o sa nnele rangwane ga gabo ke kana Awa, sikala, wa, ako ka na kwa zulu. Mo, kauti, bahal na naman niya. Ano ko parang kauti mo? Ya, wala ba? Kawan lu ada warna ko parang kauti. Ya, wai ko na kauti. Ya kauti ang isang matatas. Bakang Mmangweta ntho ke le botjang. Ke le botjang ne tie le gore e ka tla le thuša. Tše di riagang kua gauteng a tsona. Ora tše di riagang kua ka papa go mogala bo a tsona. Lebelela go bontšhana a tsona. Ngwetši e le reng le nyetše ya bozulu a e tsebe mo. Mogala bo